Alors maintenant que nous avons fini de créer les tables, comme on peut le voir donc dans le workbench en cliquant dans le petit menu et en allant dans l'onglet table, depth, amp, mission, etc. Nous allons peupler ces tables. En effet, pour l'instant, ces tables sont vides. On peut afficher le contenu de ces tables avec une classique requête SQL select étoile from et puis par exemple le nom de la table amp, point virgule. Donc exécutons cette requête là, voilà, on voit qu'il n'y a aucun tuple dans la table et donc la table est vide. Donc nous allons peupler nos trois tables avec le script SQL qui est dans le fichier PDF. Revenons au fichier PDF. Alors sous le code SQL qui nous a servi à créer les tables, il y a une partie du code qui est reprise avec des explications, donc celles qui sont dans la vidéo précédente. Et maintenant, étape numéro 4, nous allons exécuter le script suivant qui nous permet donc de remplir les tables. Et comme précédemment, on s'intéressera par la suite à la description de toutes ces instructions SQL. Donc on fait un copier-coller directement à partir du PDF. On revient dans le workbench et on efface notre requête et à la place on met le code SQL qu'on vient de copier-coller et on exécute tout ça. Voilà, on n'a que des petits ronds verts cochés, donc tout s'est bien passé. Maintenant, on peut réexécuter notre requête. Donc, select étoile from amp. Et nous voyons que la table amp a bien été remplie, avec éventuellement des absences de valeurs, donc des nuls, dans certaines cases, en fonction du contenu de la table et du code SQL qui vient d'être exécuté. Alors revenons sur ce code SQL. Donc pour insérer un tuple dans une table, il faut utiliser l'instruction insert into en SQL, les deux mots-clés insert into, suivi du nom de la table, suivi entre parenthèses de la liste des attributs qui vont être renseignés au cours de l'insertion, c'est-à-dire qu'on peut ajouter un tuple dans une table sans donner une valeur pour chacun des attributs de la table. Dans ce cas-là, les attributs qui n'auront pas été renseignés eh bien, prendront la valeur par défaut, ou prendront nul dans le cas où il n'y a pas de valeur par défaut. Alors ici, nous avons renseigné tous les attributs de toutes les tables. Donc la table depth possède trois attributs, depth no, dname et loc. Et nous avons inséré les valeurs suivantes, donc values, et ensuite la liste des tuples que nous voulons insérer entre parenthèses. Donc ici par exemple pour le premier tuple, 10 pour le depth no, accounting pour le dname et New York pour l'attribut loc. Alors quand on insère une valeur, et d'une manière générale quand on manipule des valeurs en MySQL, si ce sont des valeurs numériques, on a juste besoin de mettre la valeur numérique telle qu'elle, sans autre caractère. Si ce sont des chaînes de caractères, on a besoin de les mettre entre apostrophes, et non pas entre guillemets. Et si ce sont des dates, comme on peut le voir dans la table amp ci-dessous, c'est aussi entre apostrophes. Alors le format des dates, lui, peut varier, il faut regarder dans la documentation de MySQL. Disons que si on utilise le format par défaut, c'est en général d'abord l'année, avec 4 chiffres, un tiret, puis le numéro du mois dans l'année, un tiret, puis le numéro du jour. Voilà, c'est le format anglo-saxon. Donc voici pour l'insertion des données dans la base de données.